Iwẹmwi Ẹdo, iwẹmwi ne ogie-eha. Ma wẹ iwẹmwi ne okaro, ne ogieva, ne ogieha ma ghi ye na. Ma vbe ru ogie ne ogie isẹn vbene Osanobua vbe ya mwamwa ẹn. Wẹ a ghe ọna nẹ, u rẹn wẹ ọ ke ototọ dee, okaro, ogieva. Ne ima khian ru nian na gha re omaemwẹ ye nọ, abidi na gbe eva. Abidi na gbe eva na, ima ya kun ikpẹmwẹ, ikpẹmwẹ na na miẹn iran eso. Omaemwẹ na khin abidi na gbe eva. Ọna na gha re ikpẹmwẹ ne ebo tie ẹre words. Gbi, ugbo, ẹgbẹ, igbe, ghi, igho, ẹghẹ, ọghọ, khi, akhe, ẹkhu, ekhue, kpi, ọkpa, okpia, ọkpa, okpia, ikpo, mwi, ẹmwẹ, emwi, ọmwa, rri, erha, ẹrrẹ, erhan, rri, irri, rria, ọrria, vbi, ẹvbo, ẹvbẹ, vbe ọlọ. Ma ru ikpẹmwẹ na nẹ nian, ọnọna wẹ abidi na gbe eva. Ma na vbe do wẹ ola, ọna na gha re omaemwẹ ọna ye vbe khin, ẹmwẹ ihue, u gha ta ihue, ẹre ọ la ladian, ọna vbe gha re ikpẹmwẹ na vbe ya kun words. An, ọtan, iyan, ọgban, ẹn, ofẹn, ehẹn, ẹhiẹn, in, ivin, ihin, udin, ọn, edọn, ayọn, erhọn, un, ẹkun, okun, ẹhun,